Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 17, nithum ni Baibal Thiang relnak. Genesis a ngan 49 a hme pahnih, pariat in pahra chung. Jakob fapa hna i pum u law ngai tuah u. Nan pa Israel chimmi cu ngai tuah u. Judah na unau nih an in thangṭhat lai. Na ral cu an hngawng in na tlaih hna lai. Na unau hna kha na hmaiah an kun lai. Judah cu chiandeih fa a sa sehmi a that i a kua ah a kir ṭhanmi a si. Chiandeihpi bantukin a bok i ahohmanh nih an helh ngam lomi a si. A bawifung kha a hler i a ke le a ke karlak ah a chiah. A lianhngannak cu a ngeitu taktak a rat i cu nih cun mi vialte a uk hna hlantiang amah nih aa chiah ko lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pakhat a hme pakhat in 17 tiang. A biatlangpi Jesuh chuahkehnak kong. Jesuh Khrih chuahkehnak cu hitihin a si. Amah cu David tefa kha a si i David cu Abraham tefa kha a si. Abraham cu Isak pa a si. Isak cu Jakob pa a si. Jakob cu Judah pa le a unau pawl pa a si. Judah cu Perez le Zerah pa a si. An nu cu Tamar a si. Perez cu Hezron pa a si. Hezron cu Ram pa a si. Ram cu Abinadab pa a si. Abinadab cu Nahshon pa a si. Nahshon cu Salmon pa a si. Salmon cu Boaz pa a si. A nu cu Rahab a si. Boaz cu Obed pa a si. A nu cu Ruth a si. Obed cu Jesse pa a si. Jesse cu Siangpahrang David pa a si. David cu Solomon pa a si. A nu cu Uriah nupi kha a si. Solomon cu Rehoboam pa a si. Rehoboam cu Abijah pa a si. Abijah cu Asa pa a si. Asa cu Jehoshafat pa a si. Jehoshafat cu Joram pa a si. Joram cu Uzziah pa a si. Uzziah cu Jotham pa a si. Jotham cu Ahaz pa a si. Ahaz cu Hezekiah pa a si. Hezekiah cu Manasseh pa a si. Manasseh cu Amon pa a si. Amon cu Josiah pa a si. Josiah cu Jekhoniah le a naule hna i an pa a si. Cu caan ah cun Israel mi cu Babilon ram ah sal ah an kalpi hna. Babilon i sal i an kalpi hna hnuah Jekhoniah cu Shealtiel pa a si. Shealtiel cu Zerubbabel pa a si. Zerubbabel cu Abiud pa a si. Abiud cu Eliakim pa a si. Eliakim cu Azor pa a si. Azor cu Zadok pa a si. Zadok cu Akhim pa a si. Akhim cu Eliud pa a si. Eliud cu Eleazar pa a si. Eleazar cu Matthan pa a si. Matthan cu Jakob pa a si. Jakob cu Josef pa a si. Josef cu Mary va a si. Mary cu Messiah timi Jesuh nu kha a si. Cucaah Abraham in David tiangah chan 14, David in Babilon i sal i an tan tiangah chan 14, sal i an tan in Messiah chuah tiangah chan 14 a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, Bawipa nih nan umnak cio ah thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Nihin tiang nunnak a kan petu thawngṭha chim kho ding le ngai kho ding i caan ṭha a kan petu Bawipa hmin thiang thangṭhat ṭi u sih. December ni 17 ni i kan rel hngami thawngṭha cu Matthai a ngan pakhat a hme pakhat in 17 a si i Jesuh chuahkehnak kong a si. A ngan pakhat a hme pakhat ka van rel lai. Jesuh Khrih chuahkehnak cu hitihin a si. Amah cu David tefa kha a si i David cu Abraham tefa kha a si. Nihin i kan rel dingmi hi sau nawnpi a si i minung min zong tampi a si. Kan caah theihhngalh awk ṭha deuh le thlarau ṭhawnnak i kan lak khawhmi tete hi a si khawh chungin ruat ṭi u sih. Tunai kan relmi ah Jesuh Khrih cu David i tefa a si. David zong cu Abraham i tefa a si ti kha Thawngṭha ṭialtu Matthai nih a hramthawhnak i a thawngṭha ah a kan chimh. Matthai i thawngṭha hi kan zapi ca i a bet biapi tuk a si bantukin amah i a ṭialnak a chan a ṭial duhmi bik zong cu Jew miphun pawl ca deuh khi a si. Mah lioah Jew miphun kan timi cu Israel in aa pehzulhmi Pathian nih miphun thiang kha an si i Pathian nih profet hna hmangin siangpahrang hna hmangin tampi a rak chim chungmi cu Messiah ka rak thlah lai, khamtu pa ka rak thlah lai ti kha a si. Mah Pathian nih a biakam kha Atu tiangah a philh lo i Jesuh Khrih a chuahnak ah hin Pathian i bia a rak kan kammi kha tlamtling tein a fehter ko, a tlinter ko ee. Profet hna i an rak chimmi hi atu Jesuh Khrih ah hin tlamtling tein a phan dih ko ee ti kha Matthai nih a rak chimmi a si. Jentail mi kan ti kanmah le hna nih cun profet hna i an rak chim ciami hi atu kanmah chan ahcun Baibal tampi a um i kan rel kho, kan thei hngal kho. Hlan lio ahcun profet hna kaa khan an hmurka khan Pathian nih zei bantuk zei bantuk a rak chim timi kha Jentail pawl nih an rak thei hngal lo. Jew miphun kan timi Israel miphun pawl lawng nih an theih. Sunglawi tein an chiah peng. Pakhat in kan von zoh si ahcun Isaiah a ngan pahlei khat a hme pakhat. Siangpahrang David ci ruang hi haumi thingkung bantuk a si. Chumhmui in nge thar a corh bantukin David tefa chungin siangpahrang thar pakhat a chuak lai. David i tesinfa in siangpahrang thar pakhat a chuak lai timi kha profet Isaiah a rak chimmi a si. Mah ruangah mah siangpahrang thar hi ahodah a si hnga? Khamtu pa hi ahodah a si hnga ti an hngah cuahmah lio te ah khan Bawipa Jesuh a ra chuah tikah Bawipa Jesuh kan vawlei i a rat tikah thawngṭha bia ṭialtu Matthai nih aw hlan lio i profet hna i an rak chimmi cathiang chung i an rak ṭialmi hna hi Jesuh Khrih hi a si ko ee. Nan zumh awk a si, nan cohlan awk bak a si. Jesuh Khrih hi David i tesinfa par a si i David zong cu Abraham i tefa a si ma ruangah nan cohlan awk a si. Zum u, cohlang u, khamtu pa a si, Messiah a si. Abraham hlan i a rak nung ciami Pathian hi Jesuh Khrih Pathian Fapa a si ee timi kha Matthai i Jew miphun hna caah mipi ca i a rak chimmi a si i a hmaan taktakmi zong si. Mah cu Jesuh Khrih a cohlangmi kan zapi kan dihlak ca zongah biahmaan a si. Jesuh Khrih i a chuahnak konglam kan zoh tikah Jesuh Khrih in David ah David in Abraham tiang kan van zoh tikah kum 2000 tluk a raumi a si. Hika zawn te ah Bawipa Pathian nih aa timhmi rian cu a lim dih tiang aa ṭuan peng ko ee timi kha kannih nih zum usih, cohlang usih. Cheukhat ca cu a rau tuk ko lai. Messiah an hngah pah an hngah pah in a rat chuah tiang a nung lomi tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian cu zeizong vialte thei hngalhtu a si tikah a caan a za a ti bak te kha a um. I kum 2000 chung zeitluk hmanh va rau ko seh, a donghnak a caan a phan a ti cun khamtu pa siangpahrang thar Messiah Jesuh Khrih vawlei ah a rak thlah taktak ko ee. Pathian nih a biakam cungah a tlolh bal lo, a ṭul bal lo, a leh bal lo, tlamtling tein a ṭuan taktaktu, a tuah taktaktu, a biakam a fehter taktaktu Pathian a si timi te kha kannih nih zum cio u sih. Jesuh Khrih cungah lung awṭawm awk um lo tein David fapa, Abraham fapa, Adam sinin Pa Pathian sinin a rami khamtu pa a si timi te hi Jew miphun ca i an cohlan awk ah biapi tuk bantukin kan caah kan cohlan dingmi le kan zumh dingmi biahmaan taktak biatak a si timi hi pakhatnak siseh. Cun min tampi mah konglam chungah hin hmin chia deuh, hmin ṭha lo deuh kan ti lai maw? Nu hna kha an rak tel. Mah cu Rahab le Tamar te hna kha an rak si. Annih hi vawleicung i an nunnak ah mi minthang taktak an rak si lo. Mah pinah an nuncan ziaza lei ah siseh, khi hlawhhlang kan ti lai maw asiloah va zong pahnih pathum a ngeimi ti bantuk, a si lo ningin fa a ngeimi ti bantuk, mah bantuk kha an min kha Baibal Cathiang nih a ṭial dih. Hika zawn ah annih kha min ṭhalo a ngeimi an si ti i zoh niam ding pakhat te hmanh um lo. An nuncan ziaza lei in cu um kho men. Sihmanhsehlaw Pathian bia zeitluk in an duh, Pathian zeitluk in an bochan ti lei tu kan van zoh tikah midik, mifel, miṭha kan timi hnakin an zumnak kha ngan tuk tuk. Mah cu Bawipa nih a hman cu. Rahab nih cu zeitin rak chim? Joshua a ngan pahnih a hme pahlei khat ah cunglei van le tanglei vawlei i Pathian a simi cu Bawipa nan Pathian a si a rak ti. Pathian zeitluk in a bochan van le vawlei i Pathian hi Bawipa Pathian hi a si ko ee ti. Pathian a bochan tuk. Cun Bawipa min i teinak nan hmuh tikah kan khua le kan ram hi nan tei te lai. Mah tikah keimah le ka nu le ka pa le chungkhar hna hi rak kan philh hlah u, rak kan khamh ko u tiah nan tei bak lai, nan kan tei bak lai ti kha fiang tein a rak chim kho cang. Israel mi hna nih an tei taktak i Rahab te chungkhar vialte zong cu luatnak an pek ko. Chim duhmi cu mah bantuk an nunzia tete kan van zoh tikah minung lei in cu uar awk an um theng lo. Sihmanhsehlaw an zumnak le Pathian an dawtnak kan zoh tikah mi zapi kan zohchun awk tlak. Tamar zong cu zeitluk in dah Judah i tesinfa ngeih ding Judah hrin i ci ruang kha zeitluk in siaherh. Judah i a fapa Er he fa an ngei kho lo. Er i a nau he zong an ngei kho lo. A nau chin zongah i ṭhitumnak um lo tikah Tamar nih cu Judah sin hrimhrim khan fa a rak ngei. Perez le Zerah timi nihin kan relmi zong an tel. I chim duhmi cu Pathian thluachuah le Pathian ci ruang kha an rak uar tuk ngaimi khan rak si tikah Bawipa i thluachuah um. I mah zawn te ah kan thlarau ṭhawnnak zongah kan nih minung kan sinak in chambaunak kan ngei lai, sual palhnak kan ngei lai, kan tlamtling lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa i ṭhawn ning, Bawipa i khamnak, Bawipa i innchungkhar sinak, a miphun thiang sinak te kha seherh ngai in sunloih ngai in tlaihchan rih ko sih. Cun a donghnak ah Judah miphun a si lomi, Jew miphun a si lomi te min zong a rak tel. Ruth kan timi zong cu Gentile lam in a rami si. Noemi sinin a rak zulhmi si. Sihmanhsehlaw Ruth zong cu miphun dang sihmanhsehlaw Noemi sinah na Pathian cu ka Pathian si lai ee, na chungkhar cu ka chungkhar si ve lai ee ti i ṭihzahnak he upatnak he a rat tikah Bawipa nih atu Jesuh Khrih i chuahkehnak kong lam ah mah vialte zong an tel dih kho. Hika zawn ten zong zei kan hmu kho tiah cun aw Judah miphun ah kan rak tel lo, Israel miphun ah kan rak tel bal lo, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawng hin Gentile mi timi miphun dang miphun dang le holh phun dang holh phun dang vialte zong Jesuh Khrih i khamnak chungah Messiah le siangpahrang a sinak a uknak tangah hi kan lut kho dih kan tel kho dih timi thawngṭha a si ko. Mah ruangah pumpak cio i kan nunnak ah siseh, kan miphun sinak le kan nunnak, kan holh, kan zei zeizong vialte Bawipa sinah kan i fontom dih kho ko. Bawipa thawngin tharchuahmi le khamhmi kan si i Bawipa Jesuh Khrih cungah Messiah sining le Siangpahrang thar a sining Pathian i biakam tlamtlinnak Jesuh Khrih a si timi te hi kan zumnak ah fek tein tlaih chin u sih. Saint Agnes, Mithiang Agnes. Mithiang Saint Agnes cu Rom khuami nu a si. Kum 13 a si lio tein khua-uk bawi i fapa cu amah kha ṭhitumnak nawl a hal tikah amah nu nih a dang pakhat he biakamnak kan tuah cang caah ka si kho lai lo tiah a rak al. Khua-uk bawi fapa cu a thin a hung tuk i mah nu Agnes cu Khrihfa pakhat a si tiah khua-uk bawi sinah a report a chimh tikah mah nu i ngaknu thianghlim a sinak kha hrawhpiak siseh tiah nawl a rak chuah. Miṭhalo hna cu ngaknu no i a nu thianghlim sinak kha hrawhpiak dingin ningcang lam a phunphun in khua an khang nain Bawipa Pathian nih a zohkhenh in a kilven caah ahohmanh nih a nu thianghlim sinak kha an hrawhpiak kho lo. Biaceih bawi cu khi thil sican ning konglam kha a theih tikah mah nu kha meikhangh in thah siseh tiah biachahnak nawl a chuah. Mithattu ralkap hna cu mah nu kha mei lio meilai chungah an thlak ko nain mei cu mah nu kha a pelte hmanh hlio in a kangh lo. Agnes cu mei lio chungin zeizong vialte a tuah khotu maw Bawipa Pathian, biak upatnak kha a tlakmi Jesuh Khrih i Pa, keimah nu cu Bawipa i a chiahrumi khuakhannak in thianghlim tein na ka kilven ko. A zungzal in ka zumh i ka biakmi ka Bawipa kha atu ah kan hmuh cang. A zungzal ruahchannak he kan hngah. Ka ngaihlangmi ka Bawipa kha atu ah kan ngeih cang. Ka dawt tukmi ka Bawipa kha atu ah kan pom cang. Thlacam in a um. Zuk milem hna kha a biakmi hna le khi hna i an tlangbawi hna cu meiphu chung i thla a cam komi ngaknu no kha an hmuh tikah mah nu hi hnam ngei a si caah a luten in thah ding a si tiah an zapi i bawmh in an au i an hal cio tikah khua-uk bawi cu annih an duhnak bangin luten in that u tiah biachah in nawl a pek hna. Khi ningin lily par nakin a rang a thianghlim deuhmi mithiang nu Agnes i thlarau cu Bawipa Jesuh i a nupi sinak co dingah hi vawlei in lehthah ṭhitumnak puai lei ah a kaltak cang. Bawi Jesuh nih a zultu kha ro caah inn le lo le sui le ngun a pe hna lo. Teinak thlarau nunnak thlarau ro sung a pek hna. Vawlei mi nih an hmu kho lo chunglei nun thlarau ro thil chunglei rumnak Pentecost ah vanlei thlarau ro sung bik cu an co. Inn le lo ṭha sui le ngun cu an ngei lo. Ni le puan ṭha chaw le va zong an ngei lo. Jesuh zultu hna cu Jesuh caah tuk le velnak cu an tuar. Jesuh ruangah thangchiat mualpho phun kip an tuar. Cucu Jesuh Khrih dozul cu a si. Jesuh caah maw ka unau nang le kei soisel thangchiat mualphonak kan ton caan ah lamkaltu le na Bawi Jesuh tuarnak kha ruat hmanh. Kan tuarnak hi chim le rel tlak a si lo. Thlarau ro kengtu hna kan neh thi tiang zul in a herh ahcun nunnak zong tlangzar cul in fuh in kan panh hna. An hngal kho lo, an hmu kho lo thlarau zawn ruahnak. Maw ka pa zeitindah kan tuah nge lai? Na dawtnak biatak le thlarau ro co lo in leidai an ciam lai cu ka ruat kho lo. Inn lo ṭha sui le ngun cu an ngei lo. Ni le puan ṭha chaw le va zong an ngei lo. Jesuh zultu hna cu Jesuh caah tuk le velnak cu an tuar. Jesuh ruangah thangchiat mualpho phun kip an tuar. Cucu Jesuh Khrih nuzul cu a si. Jesuh caah tuk le velnak cu an tuar. Jesuh ruangah thangchiat mualpho phun kip an tuar. Cucu Jesuh Khrih nuzul. Lothlo Kutken cauk chungin Sachuma cin ning kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Cin hmasatnak hmun Japan. A hmannak Sachuma hi a thei zong in ei khawh, a hang zong in tuah khawh a si. Citehang ciahmi hna in a phunphun tuah khawh a si. Cinnak hmunhma Nika duhdim tein a hmuh khawhnak hmun ah a ṭha. Vur zong a ing kho ngaimi thingthei a si. Kawlram chungah Shanram le Memyo hrawngah an cin i Laitlang ahcun Hakha, Tidim, Falam, Mindat ah an cin hna i hi hmunhma ah hin a ṭhat duh ngai caah tampi cin le chuah a herhmi theikung a si. Khuati Rili in pe 5,500, 6,500 karlak ah a ṭha cem. A kih a lum, 20 20 Fahrenheit tiang le ṭhal caan 80 80 Fahrenheit kar ah a ṭha. Ruah lemah 30 in 80 tiang a surnak hmun paoh ah cin khawh a si. Vawlei Tiluh tichuah a ṭhatnak hmun vawlei a si lai i vawlei tit a chahnak, vawlei vawt le vawlei ṭha ah a duh bik. Vawlei thur al pH 4.5 in 6.5 karlak a si lai. Cinnak kong Vawlei khur a tlawm bik. Pe hnih vuakvel thuk kau in cawh. Cu hnu ah non ṭha vawlei ṭha rawn dih hnu June thla chung bunh ah a ṭha bik. Ai hlat naih khur khat le khur khat a tlawm bik pe 20 vuakvel tal a si a hau. A ci tuah ningcang. A ci zong in erh khawh a si i a peh zong in peh khawh a si. A ci in erh ahcun kum 7 in kum 8 lawng ah a tlai caah a peh in peh hi an hman cem. Peh tikah Lai meithei kung ah peh a si. Lai meithei ci hlan kan in rak erh chung a si i a tlawm bik khiden tia a si a hau. January le February thla chungah peh a si. June thla a phak tikah June thla chungah bunh khawh a si. A kung zohkhenh ning. Cin hnu ah a kung kha zohkhenh peng a hau. Pehnak tanglei in meithei kha an bir lengmang caah a birmi kha thlengpiak lengmang a hau. A thei a tlai hlan ah a nge kha sersiam in riampiak a hau. A romi nge le a hnoksakmi nge kha riampiak ding a si. Thiang tein thlawhpiak a hram vorhpiak peng ding a si. Ṭhal caan ah a hram ah thinghnah, mulching, khuhpiak a hau. A thei a tlai ningcang. Na tuh hnu kum thum in tlai hram a thok lai. A kung ṭhami cu kung khat ah cuai 15 cuai 30 tiang a tlai kho. Dawm pek ningcang. A kung nih a duh cemmi dawm hna cu NPK, nitrogen, phosphorus le potash hi an si ve. A kung a nganmi kung khat ah pawng 1.75 in 3 tiang pek a hau. A thei ṭhilhpiak ning. Sachuma a tlai tuk a si ahcun a thei ṭhilhpiak a hau ve. A thei ṭhilhpiak tikah a tangmi thei kha a puam deuh, a thaw deuh, eating quality a ṭha deuh ti a si. Zawtnak le rungrul. A kung vih a hmangmi rungrul hi a tla duh. Cun a thei vih a hmangmi rungrul zong a tla duh ṭheo. Zawtnak i a nge ronak a si duh bik. Cun a thei thuttertu zawtnak rungrul hi an tla duh ṭheo i khamnak sii kahpiak a hau. Lothlo zungah a thiammi hna bawmh hal in sii kahpiak a hau. A lawh ningcang. May thla in July thla tiangah a tlai lawh khawh a si. Lawh tikah a kung hnin lo ding, fung le mautlor hna in hue lo ding. Kut in siseh, cerep in siseh, lawh le riam ding a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.